Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи нумай хутлӑ пурӑнмалли ҫурт сирпӗннине пула нушана лекнӗ халӑха пулӑшмашкӑн паян нумай-нумай ҫын хатӗр. Хӑрушӑ трагеди пӗтӗм республикӑна ура ҫине тӑратрӗ. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмне инкеке лексе шар курнӑ Туҫи ҫыннисене пулӑшас тӗллевпе ҫынсем ӗнерех шӑнкӑравлама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ыркӑмӑллӑ халӑх кӑмӑлне шута илсе нуша пырса тивнисене пулӑшма апат-ҫимӗҫ тата тумтир пухма тытӑннӑ. Паян вара ирперех Хӗрлӗ Хӗресӗн Шупашкарти уйрӑмне ҫынсем пурӑнма чи малтан кирлӗ япаласене илсе килме пуҫланӑ. Пуҫламӑшӗ пур. Туҫи халӑхне паян ӑшӑ тумтир, урана тӑхӑнмалли пушмак ҫӑматӑ, алӑ тата пит шӑллисем, утиял кирлӗ. Ҫакна аса илтеретпӗр. Япаласене кашни кун вунӑ сехетрен пуҫласа 18 сехетчен ҫак адреспа йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар хули, Ленинград урамӗ, 31-мӗш ҫурт. Кӑсӑклантаракан мӗнпур ыйту хуравне Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗн хӗрӳ линийӗн телефонӗпе 39 99 99 е Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмне 8 961 345 42 43 номерпе шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн реквизичӗсем сирӗн экран ҫинче.